Txiv ntxawm Hmoob Meskas Nas Hawj muaj lus qhuab qhia peb haiv Hmoob, tsis hais cov nyob Meskas, nyob Nplog teb los nyob Nplog teb los peb nug ua ke. Nyob zoo hnub tshiab tsaus ntuj yog, kuv tsis paub hais tias tsoom Hmoob tshwj xeeb yog peb cov Hmoob Meskas, sawv daws xav li cas, tsis hais tus laus tus hluas, poj niam txiv neej, ntawm kuv tau peb hnub los no mas kuv qhib kiag YouTube xwb ces kuv pom neeg tuag xwb. Tej niag tuag, tuag xiav xiav o o lub hauv pliaj sau hais tias nyiaj dollar mas qab tshaj. Kuv pom li no, sawv daws nrog xav, Nas Hawj thov kom sawv daws zeem. Txoj kev phem kev qias vuab tsuab qias neeg dag noj dag haus, noj nyoog haus txias, twb tuag lawm, cia tuag mus. Peb muab tso pov tseg, peb tham qhov tshiab. Yog yuav tham txog cov neeg lwj neeg liam neeg qias, yog tham lawm ces tham kom tuag mus li ntag. Ho yog hais tias yuav tham xws li cov neeg nyob lwm lub ntuj, yog yuav tham kom lawv tig los ua zoo kom txhob ua li tus qias no thiaj tsis mus raug li kev no ces hais ncaj peb sawv daws yeej ntseeg tau li Nas Hawj cov lus, tsis muaj hnub yuav khiav tau hauj lwm os. Yog muaj tej lus nyiaj lus qub, thov coj tuaj qhia rau peb cov me nyuam Hmoob Meskas no, kom txhob mus coj zoo nkaus cov vuab tsuab qias neeg dag noj dag haus li no no, kom xyaum sib hlub. Yus hlub yus tus kheej ua ntej, hlub yus niam yus txiv, yus tsev neeg, mas mus hlub tus sab nraud, hlub yus zej yus zos, yus phooj yus ywg, yus lub teb chaws ua ntej mas mus lub sab nraud no na. Sawv daws sim nrog xav seb, raws li ntawm kuv tus kheej pom tej tub YouTube los mus rau peb cov Hmoob Meskas no, tus twg tham li cas los vim yeej muaj txoj kev phem lawm luag thiaj tham. Tham tag luag tseem qhuab tseem ntuas tseem qhia kom tig los ua zoo. Tiam sis tshwj xeeb xws li yog hais yuav mus qhuab mus qhia cov dev nyob lwm lub ntuj ces tsis tas nkim zog. Tus twg vuab tsuab qias ces yog yuav hais ces hais kom lwj mus li xwb. Tiag, cov dev qias neeg dag noj dag haus no mas lawv xav hnov peb hais kiag lo lus uas lawv xav hnov na, lo lus uas zoo tshaj plaws lawv xav hnov, lawv ntshaw tshaj, lawv xav kom peb hais kiag li ntawd ces lawv thiaj li muaj ntsej muag taw kiag tes tias ne, Hmoob Meskas mas phem tiag no. Cia Nas Hawj mam li los ua tus hais soj. Tseeb muag qias neeg vuab tsuab dag noj dag haus, noj nyoog haus txias, txias ntshav, tuag mas haj yam zoo xwb. Sim saib xwb mas, ntiaj teb pom tag. Cov neeg nyob lub ntuj ntawd mas, peb qhia qhov zoo, peb hais qhov tseeb qhov ncaj, lawv tsis nrog peb hais, lawv xa lawv tib zaj nkauj fos tsw quav pim quav qau ntxiag tuaj rau peb xwb no. Es peb txawm tsis tseem ceeb rau leej twg los kom peb tseem ceeb rau peb tus kheej. Tsis cas pes yuav mus nrog cov dev thov khawv, cov dev dag noj dag haus no ua nkuj nkig nkuj nkig zoo nkaus tib cov dev liam txwv na. Tsis cas pes na. Neeg muaj kev npam na, peb yeej pom tej pov thawj hnov tej pov thawj tag, tuag puas raws nraim li tej kev, nws txoj kev qias nws tau ua es mob luag siab kua muag ntshav poob luag foom, puas raws nraim li ntawd. Cov dev zoo nkaus li uas tej co uas hais tias tej kev foom no mas tsis muaj tseeb, yog nws txoj hmoo ruam qias neeg, ntse hla hlo thiaj zoo li ntawd, tsis tas yuav mus quav ntsej txog cov neeg no. Ua neeg nyob, neeg tuaj cem los puav, cem tag los luag ntuas luag qhia, luag muab tus no coj los ua piv txwv kom lwm tus txhob ua li tus no ua. Tuaj qhia tuaj hais kom sawv daws zoo, kom cov neeg phem no tseg zuj zus. Tiam sis thaum kawg tau dab tsi na? Peb cov kwv tij Hmoob Meskas tshwj xeeb cov Hmoob YouTube no, Thaum kawg ces nej tseem raug los mus ev lub hais tias ua neej nyob los nej muab cem muab tsim, mob dom sia nrhav rau ntawd los nej muab cem muab tsim, tsis cem ces ua tuag kiag, tuag lawm los nej tseem cem qees no luag hais. Sim neej no cov niag ntsej muag qias neeg thov khawv dag noj dag haus zoo li no, yog paub hais tias tuaj cem tag tuaj qhuab tuaj qhia li no es yog tuag tau ces peb ces yeej meem sib xeem xyuas kom cov niag ntsej muag dev no tuag kom tas xwb tiag yog mas. Tsis tas li no, tseem muaj kas yuav hlawv xyab hlawv ntawv rau tej tub YouTube thiab. Quav qau, Nas Hawj mas hais kiag, peb neeg tsis muaj kev txhaum kev npam na, ua neeg nyob yeej txawj tuag. Tiam sis thaum twg txog rau peb caij los peb tuag raws peb txoj hmoo, peb tsis yog tuag txoj kev dag noj dag haus uas yuav mus raws nraim txoj kev npam zoo li tej lus foom txhua tsav txhua yam ua pov thawj nyob tus ntawd na. Yog no sim ntsia seb kawg hais tias qias thiab tsis qias, ntshaw nyiaj thiab tsis ntshaw nyiaj, tag nrho lub niag ntuj ntawd neeg phav phav lab tus Hmoob na, tsis muaj ib tug yuav muaj peev xwm tuaj hais tias cov kwv tij Hmoob Amelikas los yog hais tias tshwj xeeb cov kwv tij Hmoob YouTube uas tuaj tau tauv pem no, tuag tsis tuag los tus neeg ntawd twb tuag lawm. Es thov nej zam txim thiab, nej cem cem nej hais hais los yog rau qhov zoo xwb, twb tuag lawm ces cia tej no nrog nws mus, tej no cia tso tseg no es zam lub txim, thov nej ho txhob tuaj hais lawm thiab. Tsis muaj ib tug tuaj hais li ntag. Nej sim xav seb, pub dev rog ces dev tom neeg. Tej me nyuam caij lub thij ib nyuag ntog nram qab ke xwb mas, kuv tus me tub me me tsis paub dab tsi, ntshai ntshai lub thij, yuav tau lub thij caij caij lub thij ib nyuag poob nram qab ke sav nyuag npab no mas mob kawg li. Nej cov niag Hmoob Meskas nej leej twg muaj lub siab dawb siab zoo thiab no los xa nraum puav los pab mas peb niam txom txom nyem li os. Mus tom neej tsa xwb los, nyob zoo, hnub no peb mus tom neej tsa na. Mus nram vaj zaub xwb los, nyob zoo, tag kis no kuv mus nram vaj zaub. Saib, vauv tuaj, vauv thiab ntxhais tuaj, nyob zoo, hnub no kuv tus ntxhais tus vauv tuaj saib wb os. Tsis ntshaw nyiaj los. Tej no ces coj los ua yuav nyiaj hauv Facebook, YouTube xwb tiag. Yuav mus hais peb Hmoob Meskas ntshaw nyiaj, xav seb puas tseeb mas. Peb muab tsim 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 tuag kiag. Yog peb Hmoob Meskas phem npaum li no, tuag lawm ua cas tsis cia tuag ncaj tuag ncees? Twb tuag lawm mas tus twg mus txog mas mus thaij duab. Tam sim no sim saib YouTube seb tus neeg tuag dag noj dag haus lub hauv pliaj sau tias 50 phav nyiaj dollar Meskas nyob rau ntawm hauv pliaj ob wv pem hauv plag na. Tus twg tshoob los muaj tag. Tej no yog dab tsi? Txoj kev khwv nyiaj hauv Facebook, YouTube tag nrho, tsis ntshaw nyiaj kiag yog. Tus neeg tuag hlub tag npaum li ntawd, nyiaj txiag hauv YouTube tsis tsim nyog yuav muab tus neeg no, txoj kev phem kev qias twb txaus na, tsim nyog txaj muag na, twb yuav npog na. Tsim nyog tuag twb tsis paub neeg paub tias tus neeg no twb qias tau tuag tsis txhob pub neeg paub lawm, tsam neeg hais ub hais no tsim nyog twb yuav npog. Tiam sis mas tuag lawm, phaj ej quav qau. Leej twg hais tias yog phaj ej na? Hauv movie thiaj muaj phaj ej xwb. Peb leej tib neeg tiam tshiab tam sim no, leej twg npav ua phaj ej ces tuag ua ntej zoo ntawd na. Cov ntawd mas yog phaj ej qias, phaj ej dag noj dag haus, phaj ej vuab tsuab noj nyoog haus txias, thiaj raug ev vij sub vij sw, raug ev kev foom kev npam thiaj tuag tsis lwj ntxiag. Tej tug o wv nplaig hlauv leg xiav lus 50 phav dollar nyob pem hauv pliaj, rau saum hauv pliaj nyob pem hauv plag. Lawv xav hnov kom peb hais kiag li no rau lawv kom lawv thiaj tau taw tes tias Hmoob Meskas phem, taw tes tuaj mas, kav tsij taw tes tuaj ntag. Cov lus no puas tseeb mas? Hmoob Meskas tuaj los mus hais qhov ncaj qhov zoo, hais raws kab raws kev raws cai qhov ncaj qhov ncees, muaj pov thawj tib si pawg tig lug, liab pes vog dawb pes vog dub nciab nciab rau ntawd. Lawv yeej tsis nkag cov dab, cov niag ntsej muag dag tuag qias neeg no tej pob ntseg. Yuav ua cas nkag lawv pob ntseg na? Cov no tib co niag neeg tuag dag noj dag haus taug kev dab toj ntxas xwb na, taug kev xwb na. Es nej mus hais npaum ko nkim zog ua dab tsi na, pom xeeb hais ces hais li no kiag rau ntag ho. Neeg tsis sawm lus zoo ne, koj pheej mus hais lus zoo rau ua dab tsi na? Luag tseem ntsia yus ruam. Ntwj, cov ntsej muag no mas ruam sab plaws cov Hmoob Meskas no. Peb muab lawv kiv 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 mas lawv cov pab lawv lwm mas rov qab rau quav tag mas ruam tsis ruam li. Lawv tej hais lus, lawv tej lus lawv qhia los peb yeej paub paub kawg na, lawv yeej hais yog lawm tiam sis peb muab lov peb ua lwj ua liam li no rau kom tawm hauv tej YouTube tau nyiaj. Ua lawv lub xeem GKK, tej kev vuab tsuab qias neeg no ces muab nws npog faus kiag qhov no mus li no hawb daim video no ntag. Xav hnov los? Ntsej muag dab qias neeg sob txhiaj dag noj dag haus vuab tsuab thov khawv tuag, yog tuag los nws txoj kev npam. Ntuj thiaj li ua rau nws tsev neeg kiag na. Nws tej phooj tej ywg uas nws hais tias nws yog phaj ej, phaj ej quav qau, lawv tuaj muab phaj ej thaij pawg tis lwj pov YouTube tej tug xiav lwj lus dai pem hauv plawg, sau kiag tej kab dub nciab liab ntsuab xiab rau ntawm no hais tias 50 phav dollar nyiaj Amelikas. Ua cas tej niag kev foom kev npam, tej niag ua niam hlawv xyab hlawv ntawv, tej niag ua dab ua tuaj rau peb cov laib no tus qau. Peb tsis muaj kev txhaum kev npam ne, yeej muaj ntuj nyob saud pom pom kawg. Tsis tau khe khe, peb nyob rau lub ntuj tshiab, tswv ntuj tshiab vaj tswv tshiab lawm. Peb tsis tau xum cais, tsis muaj hnub peb yuav mus vam txog cov ntsej muag dab qias neeg tid. Tsuas muaj cov niag ntsej muag dab tuag toj ntxas xob txhiaj dag noj dag haus no vam peb xwb na. Has tsis zoo nkaus ib yam tus poj hnyav laj vwm noj dev na na. Tsis tuaj tiv thaiv cov neeg phem, mas yuav tuaj hu cov neeg zoo kom tawm los tiv thaiv cov neeg phem. Kom cov tub YouTube txhob hais ua hais no, koj niag qhov ple, koj sim ntsia koj tus kheej seb ntsej muag maum dev. Koj tus kheej mas nim zoo, koj xav tias koj nim muaj nyiaj, koj nim muaj koob nrov npe, rau kuv koj yog poj hnyav laj noj dev khib nyiab xwb na. Leej twg tias koj nim yog neeg muaj nyiaj nplua nuj nrov npe na, tus twg pom koj zoo li no ces tus neeg ruam. Tiam neej peb nyob ntiaj teb no tsis muaj ib tug yuav muaj nyiaj nrov npe li. Ua neeg nyob yeej muaj ntu muaj ntu txom nyem, yeej txawj muaj mob muaj nkeeg, yeej muaj txawj zoo siab txawj quaj txawj tuag. Tiam sis peb cov nyob Meskas no peb yeej paub zoo lawm tias peb yeej muaj txhua yam, txoj kev tuag los peb yeej muaj, tiam sis peb yuav tsis tuag rau txoj kev npam dag noj dag haus no. Peb yuav tsis tuag rau txoj kev tias luag twb yeej hais yog hais ncaj lawm na, hais rau qhov zoo, tiam sis yus mus kiv yus tej zaj qhov pim ntxiv lus tom tej tuaj no na, qhov qau plhis leg puag tim tej nkag tej kis qhov zeb qhov cav tuaj no na. Ces lawv xav hnov kom peb Hmoob Meskas hais kiag qhov tshab tias peb tsis ruam, peb hlub lawv los lawv tsis hlub lawv, peb mus hlub lawv ua dab tsi, sim ntsia seb cov no puas yog dab toj ntxas noj nyoog haus txias, sawv tim toj ntxas los dag noj dag haus tiag tiag, kawg lawv tus poj niam xav maj tswv yim kom poj niam ntxi pim tuaj mus thov nyiaj dag nyiaj Hmoob Meskas tej no puas yog? Mus saib niam tais los, niam tais, tiag, ib nyuag ntshaus ceg xwb, kuv nyuag txiv ntshaus ceg mus ua tsis tau, teb no kuv thov xav qhov nyiaj los pab. Tej no puas yog dag noj dag haus? Nej sim ntsia, tsis txhob mus qaug qaug cov no. Nas Hawj tsis hais kom peb cov Hmoob Meskas tawv, tiam sis hais kom peb tus tsim nyog pab thiab hlub peb mam hais. Tus tsim nyog ntshaw cov lus zoo cov lus qhuab qhia, tus uas tseem yuav xav tig los ua tus neeg zoo peb mam li qhia, mam qhuab mam qhia, peb mam hais cov lus zoo. Tiam sis zoo li cov dev lwj kav thov khawv no na, koj qhia qhov ncaj qhov ncees hais qhov zoo rau lawv muab coj mus ntsaws lawv nplos qhov quav ces lawv rho ntiv tes coj mus lij coj ntsaws qhov ntswg, ntsaws qhov ntswg ne, niag txawm tau ces tau peb dollar noj ces coj ntsaws pob ntseg no xwb na cov dev no. Ces yog nej mus nrog lawv hais kev ncaj kev ncees hais qhov tseeb, tsis vawj, tsis tas hais tsis tas nkim lus. Cov dev qias neeg no tej no yeej muaj tseeb tiag ne, nws tuag vim nws txoj kev npam kev vuab tsuab qias neeg dag noj dag haus. Tej no sib hlub kev sib hlub thiaj muab tej nyiaj no mus ua lub tsev no, ob leeg yuav mus sib sau ua lub neej mus nyob lub tsev no. Luag rov los mus ua tej no, cia mus yuav poj niam muab luag nplaj, Luag hu mus quaj, yog ntawd ces kom muab tej vaj tej tsev, muab luag tej nyiaj rov qab rau luag. Tseem yuav twv ntxias tias yog luag tseem yuav hais ntau ces muab luag tej duab liab qab coj mus tso rau hauv Facebook. Tus neeg no ces tsim nyog tuag mog, nyuam qhuav ntxim xav. Kuv tus neeg no mas thaum kuv tau tham kuv yuav hais qhov tseeb tiag, kuv tsis khe khe, tsis muaj twg tuaj caum kuv, kuv tsis quav ntsej. Tej Facebook no leej twg xav tua tua kom tuag kuv mam qhib tus tshiab. Nyiaj kuv muaj txaus kuv na, kuv tsis a xais tej Facebook na. Koj xav pom tus dab ces kuv mam muab tus dab kiag rau koj. Koj xav pom tus ntsej muag laib ces kuv mam muab kiag lub ntsej muag laib kiag rau koj. Li no xwb. Daim kuv daim video no tas mas muaj coob leej ntau tus yuav sau ntawv yuav tuaj cem ntxub kuv tiag heev. Kuv tsis tau quav ntsej. Tej neeg yuav ua phem hlawv xyab hlawv ntawv ua khawv koob kuv tsis tau ntshai. Kuv yeej paub kuv yog neeg ncaj neeg cees, sim xyuas rau sawv daws tej lus cov dev muab tsuab qias neeg no tej kev lawv ua seb. Kuv tsis tau txhaum. Tej quav dev no tuaj tsis nkag kuv lub qhov quav. Tuaj ntau kuv rho tej qau laib no nplawm ua nws. Taub hau fiam swb siv rov qab mus rau leej twg yog tus ua ces rov qab ya mus kiv. Ces ua li uas tej laus yeej txwm hais, koj twb qias lawm koj tseem muaj plhus ntxiv, tuag ib tug tsis txaus yeej meem phov tiag. Yuav tuag tas vaj tas tsev, tas txiv tas tub tas niam tas nyab lawm, tas ntxhais lawm. Leej twg tseem muaj plhus ntxhau yuav tuag tas kwv tas tij lawm. Nej puas pom tej kev vuab tsuab kev npam kev khaum kev qias neeg no? Kuv ntsib peb li no xwb yog. Thov tsum lauj kwv tij Hmoob Meskas zeem. Cov dev vuab tsuab tus twg yog tias yuav cev ces cev daim puav xwb. Yog yuav zoo ces yeej zoo lawm. Yog tsis zoo yog xav cem cem kom lwj kiag mus ntag. Tus twg koj hais zoo rau tsis yuav, koj qhia koj tej lus nws yeej tsis ruam na, nws yeej paub koj cov lus yog, nws txhob txwm muab leem tod lij pem lij nrad. Tsis quav quav ntsej txhob nkim lus. Nws xav hnov cov lus zoo no ces muab kiag rau xwb tsis tau ntshai ntshai. Cov lus no lus tseeb. Tus twg tsim nyog yuav muab cov lus zoo rau mas muab, tus twg tsim nyog hlub tsim nyog pab mas hlub mas pab. Ho zoo li no xwb ces hais ncaj, nej sim muab xav kiag, peb cov Hmoob mus Meskas mus rau tid, cov mus phem los muaj, cov mus zoo los muaj. Tiam sis tsis hais tus mus phem mus zoo, mus peb pom puas tsawg tus los qab nyob hoom. Qhov no twb qhia tag. Mus txog luag khuj tau nyiaj noj ces dim lauj. Tus twg yog luag dag luag khuj tsis tau nyiaj noj ces tua kiag xwb. Tua twb tsis yog tua pov tseg kom peb nrhiav txhob tau thiab, tua xav mas tua kiag muab xa kiag qab nyob hoom coj los rau peb pom kiag, coj rau peb nyiav kiag. Qhov no twb qhia hais tias lawv tua peb rua muag ru, tua peb li na, tua tsis ntshai li lawm ntag no na. Nej puas nkag siab cov no na? Sib ntsib dua. Thank you for your watching. Goodbye.